Республикӑра мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пынине халалласа Хӗрлӗ Чутайсем уява пухӑнчӗҫ. Унта районтан тухнӑ тӑрӑшуллӑ та паллӑ ҫынсене чысларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Хӗрлӗ Чутай ҫӗрӗ тӗнчене чылай ӗҫчен те пултаруллӑ ҫынна парнеленӗ. Вӗсем район, республика тата ҫӗршыв аталанӑвне хӑйсен тӳпине хывнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ентешӗсене саламлама ҫитрӗ. Республика ертӳҫи Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Чурпай ялӗнчен. Районтан тухнӑ паллӑ, мухтавлӑ ҫынсенчен тӑрӑшулӑха вӗренмелли пирки каларӗ вӑл. Кашни паллӑ, кашни мухтавлӑ ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑл питӗ тӗлӗнмелле истори. Вӑл питӗ тӗлӗнмелле пулӑмсем. Анчах та вӗсене пӗр япала ман шутпа пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсем хӑйсен тӗллевӗсене, лартнӑ тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хӑйсене шеллемесӗр, пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тӑракан йывӑрлӑхсене питӗ хастаррӑн сирсе ярса, вӗсене ҫӗнтерсе хӑйсен пурнӑҫ тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарни. Олег Николаев Чутай тӑрӑхӗнчи ӗҫре палӑрнӑ ҫынсене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн ордена шалти ӗҫсен отставкӑри полковникӗ Валерий Романов тивӗҫрӗ. Центр строительство пӗрлешӗвӗн тӗп директорне Геннадий Иванова Чӑваш Республикин Хисеп грамотипе наградӑларӗ. Ҫак чысах Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн профессорӗ, паллӑ художник Анатолий Данилов тивӗҫ пулчӗ. Хӗрлӗ Чутайсене ҫавӑн пекех Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева, ытти хӑнасем саламларӗҫ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен паллӑ артистсем, режиссерсем, спортсменсем, журналистсем, писатель-поэтсем, юрӑҫсем, ҫӗрӗҫченӗсем, художниксем, ҫар ҫыннисем, патшалӑх тата общество деятелӗсем, тухтӑрсем тухнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсемпе уйрӑмах мӑнаҫланаҫҫӗ вӗсем. Упукушкӑнь ялӗнчи Алексей Логинов Совет Союзӗн Геройӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Салтак Днепр юханшывӗ ҫывӑхӗнче хӑюллӑн ҫапӑҫса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ку тӑрӑхри икӗ социализмла ӗҫ геройӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансемшӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӗсенчен пӗри, Туктамӑшри Дарья Григорьева, тепри, Туканашри Александр Смалайкин. Ҫавӑн пекех Туктамӑшран паллӑ тухтӑр, РСФСРӑн тава тивӗҫлӗ хирургӗ Виталий Гордеев тухнӑ. Ҫӗн Ирчемесре ҫуралса ӳснӗ поэт, драматург Петӗр Ялгир ҫуралнӑранпа кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче 100 ҫул ҫитрӗ. Унӑн сӑввисенчен 200 ытла юрӑ хайланӑ. Чавал ентешлӗхпе район администрацийӗ сӑвӑ ҫыракансем хушшинче ҫӗнӗ ятсем уҫас тесе 2007 ҫулта Петӗр Ялгир ячӗллӗ преми йӗркеленӗ. Кӑҫал унпа икӗ ҫынна, Светлана Яруткинӑпа Николай Крупинова чыслама йышӑннӑ. Вӗсене парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Уява фольклор ушкӑнӗсем тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен тухнӑ артистсем илемлетрӗҫ. Лайӑх кил хуҫи пулӗчӗ, яланах Чутай каччи. Лайӑх кил хуҫи пулӗчӗ, яланах чӑваш каччи. Кӑҫал пуҫтарӑннӑ уявра халӑх тулли, халӑх кӗтет, шӑнкӑравлать, хӑҫан пулать уяв тесе вара чӑнах та халӑх пуҫтарӑнни чутайсемшӗн, халӑхшӑн, Шупашкарта пурӑнакансен чутайсемшӗн питӗ пысӑк уяв саманчӗ пулчӗ. Маншӑн чӑннипех те ку питӗ пысӑк уяв, мӗншӗн тесессӗн эп ҫак уявра хамӑн тӑвансене, юлташсене, тантӑшсене куратӑп, хамӑр ентешӗмӗрсене питӗ юрататӑп. Республикӑри чылай ентешлӗх йӗркеленӗренпе кӑҫал 25 ҫул ҫитет. Хӗрлӗ Чутайсен пӗрлешӗвӗ те чӗрӗк ӗмӗр тултарчӗ. Ӑна халӗ ертсе пыракан Владимир Савенкин хастар спортсменсене, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене, вӗренӳ, культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансене, обществӑлла ӗҫе туса пыракансене ҫавра ҫул тӗлне хатӗрленӗ медальсем парнелерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Леонид Петров.